Путинан гӀоьнча волу хьалхо культуран министр лаьттина Мединский Владимирна арахецарца йолчу керлачу историк-книган ерриг зорба юкъаэцна Нохчийчохь. Сталинан Ӏедало йинчу депортацех дуьйцучехь, оккупантийн гӀоьнчаш аьлла, къаьмнаш билгалдахар дара цуьнан бахьана. Цу тӀехь дуьйцура нохчаша Гитлеран Германин оккупантийн эскарца юкъаметтиг лелоран тоьшаллех. Вай пачхьалкхехь къаьмнаш сийсаздан бакъо яц. Иштта комментарий йира книгаш дӀаяхарх республикан парламентан хьалханча Даудов Мухьаммада. Амма тӀаьхьо Кремлан критика ян дакъа дӀадаьккхира цо. Даудовс хийцинчу хаамера къайладелира школашкара книгаш дӀаяьхна бохург, иштта сийсазалла лело мегар ца хиларх долу йозанаш. Даудовс бахарехь, хьалхалерчу книги тӀера хийцам а ца беш схьаэцна хиллера и дакъа, аьлла, хиллачух кхетийна Мединскийс. Иштта аьлла цо, и нисъян шаьш кийча ду. Маца, муьлхачу кепехь хуьйцур ю книга хууш дац. Масала, немцошна гӀо дан, немцошца цхьаьна хила, цаьрца бертехь хила, и немцой чубахка безаш бара уггар хьалха Нохчийчу. Масала, уьш Нохчийчу баьхкина бац, уьш Нохчийчу махка тӀехь хилла бац, уьш вайна буьйцуш бен, вай дайшна уьш гина нах бац, хӀунда аьлча уьш чубаьхкина ца хилча, цаьрца цхьанна кепарла юкъарла меттиг лела йойла дац. Иза бакъ дац, цуьнан бух бац, цхьанна кепара бац, цхьаллиг цхьана Россин пачхьалкхехь болх беш волу историко олуш Ӏедал дац и, хӀунда аьлча бакъ доций хуу дела. Амма кхечу къаьмнаш иза, кхарачой хьаэцна вай кхидолу къаьмнаш немцоша уьш куьйга бухахь хилла бу уьш, амма иза бакъо яц, цара кхечарна динчул совнаха хӀума дина ала йиш йолуш дац. Тахана карзахдаккхара цхьа бахьана ду, Украинехь боьдуш тӀом бу, эцу боьдуш болу тӀеман юкъахь царна гайта лаьа, шаьш чӀогӀа пачхьалкх хиларе, шаьш шайн луъург чекхдаккхаре, цхьацца долу къаьмнаша тахана тӀехдеттарг хӀун ду гӀазкхашна, жима къаьмнаш хӀунда дахийтина, эцу тӀам тӀе уггар дукха леш берш жима къаьмнаш хӀунда ду, масала, Кавказера къаьмнаш ду, Астрахани хуьлу, Волгоградера хуьлу иза, я кхидолу къаьмнаш ду, Буряти хуьлу иза, иштта долу и къаьмнаш ду, хӀунда дохуьйтуш ду, царна юкъахь баларш алсам ду вукху къаьмнех аьлла. Цундела царна дуьхьало ярхьама тӀехтухуш дина ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча хьовсийша, аша хьалха тӀом болчу хенахь хӀара динера, тахана аша тӀом барх цхьа цецвала хӀума дац аьлла, цхьа иштта Ӏоттар еш санна дина хӀума ду иза. Цул сов Путин Владимир 25 шарахь герга пачхьалкхан куьйгалла дарх, леринчу тӀеман операцин, иштта олу Оьрсийчохь Украинерчу тӀамех, бахьанаш дуьйцуш, керла дакъош ду книгехь. Книги тӀехь хийцина дуккха дакъош. Царах цхьаъ Нохчийчуьра тӀамех ду. ХӀинца Оьрсийчуьрчу дешархошна Ӏамадо Ичкери йозуш ца хилар къуьйсуш берш зуламхой, радикалан исламисташ бара бохуш. Шайна тӀехьа лаьтташ малхбузе йолуш. Кремлан пропагандо гуттар а дуьйцург ду иза. Къилбаседа Кавказерчу цхьамогӀа юкъарлахоша емал йира керла книга. Бахьана хилира лакхахь хьахийна долу гӀалмакхоша, нохчаша, гӀалгӀаша, балкхароша, ГӀирман гӀезалоша нацисташца юкъаметтигаш лелийнера бохуш чулацам болу дакъа. Зорбанашкахь жигархоша дечу дӀахьедаршкахь билгалдоккху книги тӀехь харцдерг дуьйцуш хилар, дӀабохурх чекхдевлла къаьмнаш сийсаздеш хилар.